Ég veit ekki, ég sá ekki beint hvað var að gerast, ég sá ekkert hvað var að gerast. Já, ég ætla bara, jú, ég ætla bara að sama með kalli, ég þarf að gera eitt strít. Black, ég ætla að prófa black meat. Wrong. Þetta er sniper, what the fuck? Ok, wow. Ég fann sprengjukall. Já, en ég fann fucking, ég fann inn, sko. Jú. Almar og stals killinu mínu. Hvað er byssjar í með? Ég hef náður að lifa af. Bomber. 15 seconds to go. Enemy has located the diffuser. All friendlies have been eliminated. Get you bara get you get to one and that. Er ekki tilkur svona úst train og deinu eða eitthvað? En af hverju gefur allir mot öllum? Ok, ég skal vera, er til, ég skal vera einn á móti ykkur tveim. Ok. En þið megið þá ekki að báðir reyna á okkur, þá má við bara vera einn. Og þá mun, nei. Það voru þetta hægtur að slína. Thank you.
Hvað ertu úti? Nei. Ég er level 20 og eitthvað. Þegið þú? Það ekki eins og þú einna hefur heyrt þetta hljóð á þér. Þú veist að þetta fer af hérna húð með léttu og bara koma svona. Þú veist, hún reyndi að setja eitthvað fucking lím á höndina mér. Og þetta sem var með í skólanum, ef það fer á mann, það eina sem maður þarf að gera er að nutta hendinni, þú veist, á mann og eða, þú veist, nutta því meira á mann og fer af. Já, já, með sama. Það gerir svona skinnir manns mjög smooth. Það fucking líma það. Akkurri. Ok, maður er það, ok, þegar maður er það frá. Þannig að, ekkert svona lag, já. Ok, ég set hana, það var ég setja upp kamerað. Þannig að baðið þetta ekki, það. Ég er að koma, hvað menur þeir? Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Við það eru drónar hérna. Það eru. Maður getur heilt í þeim. Ok, ég ætla að gáða þessi mynd alveg þar. Já, ég sá að, ég var í myndavélinni. Ég var í myndavélinni og ég sá hann bara detta. Maður fæðan líka að ég kalla Beauty. Ah, fuck. Friendly operator remaining. Ekki ég, þannig þeir grín. Ég var að hlusta. Ég ætla að fara poolside. Ég nenni því ekki, ég er svo góður að hönnum. Hvað ætlum við að fara? Ég er ekki hlusta neitt. Ó já, þú teitnar þessu henni. Er þetta neðst niður?
5 seconds. You've located a bomb. Make your way. Okay. Mining away. Okay, Trausti, vertu fyrir aftan mig. Trausti, ef þú ert fyrir aftan mig, þá... Hann er aimbotter, þessi gæði sem draf mig. Ég horfði á, jú, gaur, ég fucking horfði á þegar hann var að, þegar hann draf mig. Og hann, ægi hérna. Hvað heitir það? Hann, ægi. The diffuser has been recovered. John's gonna die. I got white, what you want? Yeah, I'm hating John's gonna die. Okay, kick him on, you kick on. Yeah, we'll kick on. What the fuck? Uno, dos, no, tres, siete, ocho. Hvaða nýja? Þessi Dominic 2006. Við erum dicks. Þú veist að þetta er lag sem heitir dicks og það erum alla stráka að vera dicks. Þú veist það, Trausti. Nú langar mér í gulrót og köku. Þú eru mestu dicks í heiminum, hann með mikrofón báði. Ekki fór hann, jú. Sup, bitch. Ba, bitch. Ok. Hello. Hvað ætlum við að spila oss? Toxic. Ok, ætlum við að spila oss? Hey you, face Motomoto. Don't fool my friends. It's case, there's nothing wrong with that. Party. Verum aftur í party chat. Já, party chat. Hvað heitir þessi gæi? Ég verðum dig. Strákar, ekki í væfan! Hann, strákar, ekki í væfan! Hann reyndi að drepa mig. T-bag om han tror. Takk i armor. Ja, jag ska komma. Fucking fricks. Mission failed. Erum dicks, já.
Oh my god, þú ert við... Ertu... Þegiðu. Hann lífa þig. Því að þú okkur langar ekki að hafa neitt elli. Ok, samt. Ekki ég. Meira fucking skýt saman en að krakka svo. Býða hann að sé til að... Ég ætla hans að fara að unlocka þetta. Æ, fuck, hvernig þau byrja. Sá einhver hvað kall ég var. Swish, swish, bitch. Ég ætla að vara main gate. Ég ætla líka main gate. Stundum get ég ekki fengið kalla sem ég langar hafa. Nei. Þú skítur og svo ítur á takkan sem hún notaði til að fara inn á drónabysuna þeirna. Ég hleyp inn eitthvað, what's up, bitch? Já, betur það. Strákar, vote kickur með svona gæja, hann heiti Peppe. Peppe, nei! TTV, það er TTV í serverinu. Edvard, það er alltaf flókið fyrir mig. Þeir eru báðið með Mike. Veit ég, þessi freaking leikur. Segja það sagði. Ha. Swiss, bitch. Já, kjörðu, ég átti. Nei. Ef hún er kærasta mín, þá er hún væntanlega fucking skotin í mér að það. Þú og Íris eru skotnar í Jón Friðberg. Hverju skipti þú í threesome? Strákar, eigum við ekki að segja hæ við Eggert? Hey, Eggjart, what up? Drone has located a bomb. Oh no, we found the bomb, boys. Boys, where we dropped it? Me and the boys finding the bomb. Boys, where are we dropping? Eggjart! You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Cody, you have... Strágar, party chat. Ég nenni ekki á það. Ég klæði hann út í rólið. Einhver taka... Hann var ekki kikkaður. Nei, Almar, ekki fara upp á þakið. Manstu, Almar, ekki fara upp á þakið. Ég myndi fjúsarinn. Guð, viltu hvað, Alvar, hérna, diffuserinn, þetta er diffuserinn nu.
TTV. That's me. Trösti, ertu dauður? Nei, veistu það. Trösti, ertu? Já. Guð, nokkuð leikur kominn? Það H1C1. Hann gleymdi að downloada mig í gær. Jónfriðbert kærastinn Hann heitir ekki Jónfriðbert Júvíst Júvíst Það einhver gæi í fyrsta bekk eitthvað Nei The diffuser is now secure Ef hann minni en þú og lítur hann í fyrsta bekk Hann ekki minni Jú Nei. Ég hef oft séð hennar strák Jú, víst! Ég veit það ekki! Hvernig á ég veit að það ef ég ekki einu með þér í fucking backup ekki? Já, ég meitt svona þú. Mining away. I don't know. Ég get alveg stungið þig Ég með heila skúffa og fucking hnýðum hann byggir Ég veit hvað er upp á að slægja þigar Því að allir elskar krabbreif Nei Mining away Anna Kari, geturðu gákvæmt að leikum sem komin með H1C1? Hann ekki, það þrír klukktímar eftir Akkur downloadað ekki gær? Ok, strákar, spilið þið tveir þá, ég ætla að fara